Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no ces nyob puag tim teb na, nyob puag tim teb ces tab tom yuav mus saib tsheb laij liaj na. Peb nyob chaw qis no ces peb tsis pauv zog li ne, nyob pem toj siab es yuav sib pauv zog uas keem nkaug nplej thiab muab kaus toos es nim no los nag tshav ntuj los yuav tau rau nplej thiab nkaug nplej sib pauv zog puag pem tej toj siab li na. Nej cov nyob toj siab nej sib pauv zog ua liaj ua teb ces nej thaij duab los rau peb saib na. Nyob nyob niag nroog ces thaum cog los txhua kheeb tsav cog, thaum laij los txhua kheeb tsav laij, thaum hlais los lawv cia txhua tsheb hlais xwb na. Lawv txhua tsheb hlais ces cia li tso ib hnab ib hnab hnab nplej ces mam li mus thauj cov hnab nplej ntawd coj los ziab ces mam li coj los xim noj lawm xwb. Ces ua yooj yooj yim lawm xwb. Ces ua niaj hnub mus hauj lwm xwb xwb ces as thiv no ces peb ho mus pwv ngas thiab peb mus ua, nim no mus kawm tes taw thiab ib xyoos no ces lawv mus kawm ib zaug, noj tsam ho nco tsis laib thiab no na, thiab ib ce los thav thiab no ces peb mus tsaum sib ntaus tau ob peb hnub no lawm ces hnub no ces nyuam qhuav tuaj txog liaj txog teb no, tuaj txog liaj txog teb no ces tuaj mus saib tsheb laij liaj na, tuaj mus saib tsheb laij liaj, tuaj caum peb mus saib ob lub tsheb laij liaj, tab tom laij liaj tim no na. Coj nej mus saib los laij liaj rau nej saib na. Ces nej ho thaij ua liaj ua teb rau peb saib thiab, peb ho thaij ua liaj ua teb rau nej saib thiab. Peb nyob qhov twg los seb kwv ua noj ua haus ntawm chaw leej chaw tus seb zoo li cas na. Nim no nej cov nyob rau Nyab Laj teb los yog nyob rau Amelikas teb thiab Fab Kis teb thiab rau teb chaws na, tham li nej ua liaj ua teb toj roob hauv pes toj roob hauv hav los nej tsom tuaj rau peb saib na. Tam sim no ces kuv yuav coj nej mus saib kuv peb cov liaj na, seb zoo li cas na. Qhov no kuv twb niaj xyoo thaij rau nej saib los tab sis mas tsuas thaij thaum hlais nplej xwb ces thaum laij liaj no tsis tau laij. Tab tom ob tug nplog tab tom laij liaj tim no. Ces lawv twb laij puag nram qab los txog tim no. Tsev niam teej cuab tseem puag nrad pam ntsug liag lawm. Ces tej zaum laij pliag zoj no ces tas qhov no, tas qhov no ces ho yuav mus laij qhov tom tsev thiab. Ces nws muaj peb daim teb laij na, peb daim teb laij ces laij hnub no ib hnub. Ces laij teb no los muab uas laij thawj lwm no ces txhua lub tsheb loj no laij rau qhov tias av tawv ne. Av tawv ces muab lub tsheb no loj no laij tas ces mam li txhua lub tsheb thaim me coj los laij ib lwm rau ces mam tseb loob nplej rau xwb na. Laj laj ntiav neeg cog nplej li ces ntshe yuav tsis cog li lauj. Tej xyoo mas peb cog tab sis mas xyoo no ces peb, tej xyoo mas peb uas lo nplej no, Nplog mas hais tias nram nas tsis Hmoob ces hais tias, hais lus Hmoob ces lo nplej no xwb. Yog tsis lo nplej ces yog rau taub hau rau hauv dej, rau taub hau rau hauv dej los muab tes rau dej. Ces tham li no rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg cov nyob saum huab saum cua lawm. Ces lam caj yog hais tias lawv thaim no tas lawm no ces peb mam li uas tseb nplej rau los yog muaj tsheb me laij ib lwm no dig tas ces peb cia li tseb rau, tseb tas ces mam muab tsheb qhaj rau kom uas npog cov nplej rau hauv xwb na. Ces nws tuaj li uas ib lub hlis tej ntawd. Yog tias koj mus saib yog muaj hnub nroj tej lawm no ces koj mam li txuas cov tshuaj coj pes tsuag kom cov nroj ntawd tuag xwb na, cov nroj ntawd tuag ces cov nplej mam loj tuaj na. Tab kas no ib lub hlis kom cov nplej ntawd twb nrhoo cag los yog nplej ntawd twb hloov cag na, kom cov nplej ntawd twb laus zog na mas koj thiaj li tua tshuaj laib na. Koj tua tshuaj rau tag ces cov nroj ntawd tuag ces cov nplej loj li thiab dej nyab kiag rau ces nws ua thiaj tau mov noj na. Yog koj cia cov nroj mas nws muaj ib co nroj nplooj pob taub, cov nplooj ntev, yog tias koj tua cov nplooj pob taub ces nplooj ntev kuj tsis tuag thiab. Thaum ntau mas cov nroj nyob hav liaj no mas yog nroj uas nplooj ntev ntev na, nplooj ntev ntev mas nws muaj ntsis tshua tuag na. Ces koj tua ces nws tsuas coj pob xwb na. Yog nws coj pob lawm no ces nws kuj tsis loj lawm thiab ces kuj nplej kuj duav lawm ces nws kuj tsis tuag lawm thiab na. Ces thiaj tau mov noj lawm tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces niam cov txiv lawm ces thaum twg yog tias nplej loj tuaj yog li uas yog no ib hlis ob hlis ntawd ces koj muaj nyiaj ces koj mus yuav uas puis no. Thaum koj tua tshuaj tas ntawd na, thaum koj tua tshuaj tas ntawd ces koj muaj nyiaj ces koj mus yuav uas yog liaj npaum li no ces pab mas li ob hnab puis tej, ob hnab puis leej na. Ob hnab puis leej puis maj los ib yam puis rau kom nws zoo es nws ua plab zoo thiab nws puv na. Ces koj muab rau ntawd yog pab mam li uas ob hnab chiv leej, chiv puis maj ntawd uas no ces ob hnab thiab ces ua plaub hnab rau hnub tseev lub ces nplej siav zoo kawg dawb paug thiab tau nplej zoo kawg na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo tham no rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws xwb. No peb theej ngas tab tom mus kawm na, peb theej ngas tab tom mus kawm uas vib thi poob kas tuas, vib thi thom neeg, thiab vib thi dab phwj na. Kub hnyiab vaj tse kub hnyiab qhov twg ces muab cov npaab liab liab no coj mus tua na. Ces peb kuj tau peb hnub no peb kuj mus kawm no thiab ces thiaj tsis muaj sij hawm los tawm saum huab cua na. Ces ua dab tsi los tau kawm na, tsis kawm ces uas tsis paub siv cov no na. Yuav siv li cas thiaj siv tau na. Tsum tau kawm dab tsi yuav tau kawm tas huv na. Muab roj ywg qhov no ces, muab roj ywg qhov no ces mam li ua, muab kub npaab tua na. Thov loos tua, thov loos tua seb lawv tua puas tuag li cas na. Con mẹ.